Bismilláhir Rahmánir Rahím. The Arakan Kaladay Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom bái ain bála asó buliyóre. Fottí hóbora hóbor tuli aiyé dé bái ain dé, koumor fiki zikili hotábattá hoiyé dé, alem ulama bái aindor bentaha cúkuriya. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair douk mor bái ain. Ar fura koumore Allah ye hefazot gorouk. Amin ya rabbil alamin. Yar baade yiántu uggwá hóboror page Arakan Tribune hoiyóre. Ibáttu lekédde Bangladecór hékultu gair kanuni semit, 340 ki semit, fañs zon manúic. E fañs zone Bangladecór hékultu 340 ki semit loiyóre de asé, címanti Arakanor maze far goráidde. Ére Nizam fulic asé de Bangladecór, ítara de asé, ítarare tíyaibolla hoiyé, no tíya, dáiye. Toi Nizam fulic de asé, ítarare fisá goijjé, loraiyé, bout gonta duñraiyóre baade manúic inore dóijje. Manúic óiye de fañs zon. Buzón né? Tóile tarík óiye de 26 tarík, 2025, aijjar tarík eriya. Toi ziín Bangladecór hékultu fañs cót manúic ítara de asé, gair kanuni semit, 340 ki semitoré Arakanor hékule far goráidde iín Mog bagiré dedde asé aiya. Ítarare Nizam fulice loraiyóre dóijje en hoór. Toi dóijje de éçe manúic inor éçe nam lekí diyé de, zará dóijje éçe tará bóle fañs zon manúic. Ítara Teknafor cóoror. Teknafor, dehá zadde Teknafor dui zon fállaiya. Momtaz Ahmod, 50 bosór boc, ibá óiye de Teknafor. Arafat, 30 bosór boc. Buzón né? Ibrahim, 26 bosór boc. Baade Kutufalong dhúkka zai saká hoilé ki wa? Kutufalong refugee camp or, e Rohingya ya, e dui zon Rohingya ya. Kutufalong refugee camp or Muhammod Cukkur, 50 bosór boc adde, ar uggwá Muhammod Johar, 36 bosór boc. E dui zon Rohingya ya. Kutufalong dhúkka zai saká hoilé, Kutufalong refugee camp ottu Muhammod Cukkur hoódde 50 bosór, ibáu Rohingya. Ar uggwá Muhammod Johar hoódde ibáu Rohingya, 36 bosór boc, buzón né? Toi ítara Bangladecór hékultu 340 ki semit loiyóre gair kanuni Arakanor maze far goráiye Mogoré dedde. Bangladecór Nizam fulic de asé loraiyóre dóri felaiyé en hoódde. Toi ebar buzó fura Rohingya koum, e Rohingyar musibot, Rohingyar duk, iín keéngorí furaito hoódde. Ze Moge beci deri óite, beci lamba thaim loiye, iín aijja kailla no, 2012 óite no. Borma azadi faibar age lóti, 1942 or kaháni de onora fúinno, añára to kissá dile lage diri. 1942 óile Borma azad uddá no óiyo, hé tarík lóti Rohingyare genocide gorédde ei Mog iín. Buzón né? Tóile aijja 2012 óite 17 foijjonto Rohingyare aijja foijjonto genocide gorát asé. Buzón né? Tóile héndilla hodún Rohingyar ducmon, bafdadar dinnar ducmon Mog. Ei Mog bagi iín aijja foijjonto Rohingyare Arakanor zominor maze genocide gorá, kémat no tiya gorá de héndilla hodún Mog. Bangladeci bái indi ítarar hotá añí no hoiyúm. Ítara foicá hamai félai, ítarattú dec asé, zomin asé, ítarattú foicá lagedde. Buzón né? Ítara gorib. Ítarare mana gorón añárattú hók no mane. Ítarar hókumote, ítarar aijja faijja iye, ítarar egana guccí, ítarare mana goribo. Lekin ei Rohingya dui zona, Kutufalong dhúkka zai saká hoilé ki ére, Kutufalongor e dui zon Rohingya, fura Rohingyare hoiyún de, ei manúic e dui zonore sino no zo ítarare, ítarattú action lo. Ar héndilla mumikká Rohingya ókkole no goré fán. Kutufalong dhúkka zai saká or ekzonor nam óiye de Muhammod Cukkur, 50 bosór boc. Ar ekzonor nam óiye de Muhammod Johar, 36 bosór boc. Manúic inore, fura Rohingya koumore hoiyún de Rohingya refugee bái ain ítarare tuwai nelo. Tuwai nelaire duniyar muntu aní sáza do. Buzón né? Ítarar goijjé de hosurir bodola Kuran hádis mozin, Cora Corif mozin, ítarare sásti diya zouk. Yián añár torfóttu aros. Añár torfóttu no, fura Rohingya koumor torfóttu aros yián. Kiyólla mumikká héndilla ar Rohingya koume héndilla golti ar no goré fán. Hondilla begairot, hondilla zomir mori giyé goi Rohingya koumottú soóna. Allah ye baral bekkúnore hedayet gorouk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.